Hello, mga sangkay, yana nga adlaw ngani is January 3. Adi ngani kami yana ha Star Village, didi ha may Bacong, ha Borongan, Eastern Samar. So, an purpose, magsi-swimming kami ngan mamumurot, pero kay ribang man ini nga uran, waray kami hini pakapag-swimming kay mataghom, mahagkot. So, wara liwat kami panmururot kay masulog an uran. Asya pa kunta an akon plano. Ngan, syempre, happy ak kay makakaparigo na ak ha dagat. So, pira na gihap ka tuig nga wara ak pakaparigo. Ngan adi ngani, guys, an ira mga cottage. Tulo ka bug-os la an ira cottage. So, an amon kinamutngan is siguro hiya an pinakadako kay haluag. Siguro an pinaka-function hall nira didi, mini function hall. So, adi na ngani, nakasulod na kami. Ada an mga bisita ni Nanay. Pero grabe gud man kauran. So, nagkukuan na ngani ako. So, ada ngani, guys, an design han akon kuya, an iya decoration. Simple, pero maupay na, di ba? Libre gihapon han mga kuan. So, ada ngani, oh. Kaupay ngadi, guys, han ira pwesto. Kaupay ngadi han ira view. Actually, kun diri la talaga, guys, mauran, giupay. Maupay pagparigo. Ngan haluag ini. Ini nga amo kay namamutngan, mga sangkay, is mini function hall. Tapos, an adto naman han amon luyo nga cottage is Barkada, Barkada Cottage. So, adi ngani an ako sister, nagkikinanta ini hiya didi. Kay waray, libre liwat ini, guys, an videoke. Tas, pag overnight ka is 3,500. Pag tikang ha aga ngada la ha kulop, 2,000 siguro adto. So, ada na ngani, oh, masulog an uran. So, nagkanta ngani dama ak hin dinhi. Lain kay tsura haggard kay, syempre, nauranan, di ba? Ngan nagmuni-muni na la ngani ak hit kay gikakaruyag ko talaga pumarigo, pero gisusulugi an uran. Ngan hini nga part, guys, is taob na, kaupay kunta, oh. Kay medyo pahawak na in ada nga tubig. So, didi ngani, ginkantahan na ngani namon an amon nanay. So, tapos na ngani hiya dida mag-blow. Ay, ang ganda ng ngiti ng aming nanay. Happy 60th birthday, Nay. Bug-oy la kunta pirmi an im lawas. Ngan ada ngani an iya kaapuhan. Actually, di pa ngani tirok. Unom pa kuno it an kulang. Ngan ada it an amon pagkaon. Mga sarili la it nga amon, guys, mga luto. So, yadi ngani in nga magtaladada. Nag-una na han paggarot kuno han cake para kuno han kabataan. Kay asya an ginkikinuan han kabataan. So, after ngani hit, nangaraon kami kay magutom na. Wara kami panginadlaw han adlaw. So, didi ngani nag-picture taking na ngani an iya mga kaapuhan. So, diri it kumpleto, kulang it hin unom. Usa na it dida an akon kuya Tisoy, wara it dida. Tapos an kan Budong duha nga daraga, ngan usa an kan Papa Lito, ito an kan Mana. So, didi ngani nagpauyas hira nga kabataan, stop dance kuno. Kaso kay masamok la, kay din masamok hi Ate Baying. So, didi na la anay tubtob, guys, mga sangkay, an akon vlog. Sana mabisitahan niyo an Star Village didi ha may Bacong. Swertehon sana kamo nga maadlaw para ma-enjoy niyo an iyo pagkadi. Bye-bye, mga sangkay. Didi na la tubtob.